Rwang'i rwa ugima rwatanite na Taifa Care rwambiritie nindi mutaratara jwa gutumira mitambo ya kinindi kwagirithia utungata kinya nkuruki bakiamukira mauritani. Rwang'i ruu nindi bethirite baitarakia kwambiria na cibitari 89 Meru. Mitambo ii nindi igatetheria mono kiri kumenya buria ndawa ikwithira ikinenkanairwa ndene ya macibitari. Nkuruki uu mutaratara jwa gutetheria kiri Universal Health Care kana UHC. Mwandiki wetu wa ndeto Muthuri Muriuki niuthuranite riboti ii. Rwang'i rwa ugima bwa mwiri aja ndene ya kaunti ya Meru bagwatanite na thirikari nene ni bambitie mutaratara jwa gutigira ati cibitari cionthe aja ndene ya kaunti ya Meru ikwambia gutumira mutandao jwa kinandi ki mantu ja urigitani. Uju nandi ni kuringana na minista wa ugima bwa mwiri, bari amwe na aritani kuuma ki thirikari nene. Uria turamenyeretie gukamata maratasi jetu, records cietu, medical records, tugakamata na paper bag cia green, nandi mantu jau ijakinyite mwisho. Mwaji akeja akonekana cibitari, na ukethira record ciaku iria ciigi cibitari icikumba inya weja narua, weja after mwaka jumwe, ngugi eku, in muntu akaringithia computer, akethwa na kwona record ciaku. Na inya twathithia referrals, uria tugutuma antu oome Meru, kana ukethwa ugu nwoneri dispensary, ukeja ugatumwa mbuga level 5, kana ukethwa ugu nukwonekanite ki level 5 ugatumwa mbuga Kenyatta. Mantu jau jonthe atukwenda kuja kinya mwisho kwithirwe mwajie atigukamata maratashi, arimba nandi kwithirwa akionekana gi system. In addition to that, we have something called the National Logistics Management System, which will help the distribution of drugs and health products, technologies to all the facilities to make sure that every facility, even the smallest, even the farthest, has the drugs that it requires in a timely manner. Baugite nandi untu bubu bukethwa bwitetheria mono kumenya uria cibitari mwanya mwanya ndene ya kaunti ya Meru ikethwa igitithua ki mantu nya jegie ndawa, mirimo na wingi bwa mbajua. System iji ni igututethia mono. Iturari na rimwe twaikia mandawa cibitari, ja uria urone twaejana ndawa igoro cia milioni 60, na Jumaine naci tukwejana ndawa ingi cia milioni 50. Urija ba tukethira twaejana ndawa cibitari, tutiromba kwithwa tukithingatiria ndawa iria ethira ni ikumba gukinyira mwajie. System iji niyo igatwonia mwajie fulani nejire cibitari na ndawa, na arumire kwewa ndawa iji, na narire ndawa iji, na tukomba ikwithwa batwi tukiumba gutumira mbecha iria ikurewa ndawa, kwithirwa itukumba gutethia Mumiru akomba kwithirwa na akwona ndawa nkuruki na services ciawe nkuruki. Nandi kiri cibitari 216 baugite bakambi na cibitari 89 kiri mubango juju, na bageta na mbere bakijwagithagia bagitonya ki cibitari ingi. Jonthe, tutiambiria na cibitari cionthe. Mwambirio kwi cibitari iria twambiritie acio inkai, 89 kiri 216, kenda tuumba inya ku understand system iu. Twitite mpari mpari, tuki understand system, challenges iria irio, na tukiuragia nkwagaya ki maa batusupportete na technology iji, kenda tuumba ikwithirwa tutina, twithirwa twina seamless service provision. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiriro Kangangi.